Nā, kua angitū ngā tauira o Whangārei i roto i te whakataetae Rockquest, kua toa rātou i ngā wāhanga ki te rōpū me te wāhanga ki te reo waiata anake. Kua eke panuku rātou i ngā whakataetae i Tāmaki Makaurau me Te Tai Tokerau, engari hei tā rātou ko te tīmatanga noiho tēnei. Anei rā a Harata Brown. Ko ngā reo tīoriori. O te rōpū nei ko Ngā Manu Tīoriori te ingoa. All notes matter, so we have eight members of Ngā Manu Tīoriori. Um, there is baritone, there's alto, and there's soprano and lead. Kua puta toa whakaihuwaka mai ēnei ākonga ki te whakataetae waiata hanumi mō ngā kura tuarua mai Te Reinga ki Tāmaki Makaurau. Tērā te mea ahau e hē ana te tauira ki a rātou. Kāore e ware atu ko tō tau, ko te pukenga ki te tau nohinohi me te tau rahi, kāore e ware atu tērā. Tuia ki tēnā, he pēne hoki tō te kura, ko Te Reo Kia Māori Mai te ingoa. I tāku pēne o Te Reo Kia Māori Mai ka mahi au i te keyboard. Ki ahau tino mīharo nā te mea just ki te um tū waiata ki te taha o aku hoa. I love singing because I get to sing with my mates. Someone's like really shy to like perform and stuff and I'm just like their funny fella. It helps them keep their courage to um uh with their bravery. Kua tae te pēne nei ki ngā kōwhiringa ā-motu mō Tangata Beats, he whakataetae anō mā ngā kura tuarua. So rātou nei e hai kura tuna atu, engari rātou nei pukenga e e taumata atu ki a rātou. Ā, ko te whāinga o te pouako, kia aro te titiro o ngā ākonga nei ki ngā taumata tiketike o te ao waiata. Ko te, ko te pūru o te rātou nei ao, and tērā taku nei whāinga ki te hakamahi atu te mōhio mō rātou. And that's probably the highest I can go. Nau hoki ngā kupu whaiora. Ai marika ko te kapu o te ao kei o koutou ringaringa. Harata Brown, Te Karere.